Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amati chibale ndi chipyera. Koma chipyera chimenechi chimakhala chachikulu bwanji. Ine ndali nafe mlamba ndipo ndabweranso ndi program ina ya MBC Exclusive. Lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika, amenewa akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika, amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Takulandirani. Tokoze kwambiri. Mwakhala mukutsindika kunena kuti Mutharika ndi abale anu. Poyamba tangotifotokozerani kuti kodi chibale chimenechi ndi chotani? Chibale chimenechi bambo a Lyson Tom. Kalero tikachuka ndi Tom Mutharika kunalibe. Koma Mutharika ife ndife ma descendants ochokera ku Mozambique, King Mutharika ku Mozambique. Kusenzwa kuti niyo mizu yanu ndi ya ku Mozambique. Exactly. Makolo anga aja anachokera kumeneko. Yeah. Ndiyeso pano zinachitika nzoti ankulo anga bambo Lyson Tom, amene anabereka Brightson Lyson Tom ndi Peter Lyson Tom, anafuna uphunzisi poyambapo kuti aziphunzisa Ankulo anga amenewo. Abambo anga kuwawo. Ndiye iwaja malemba mainawo onse auchokera ku Mozambique kwa utuko. Lyson Tom Mutharika. Ndiye nthawi imeneyo azungu aja sakakondwesedwa ndi maina achikuda, mafuna azimva maina achizungu. Jackson Michael, Johnson Alan, maina ngati amenewo ndi amampasa uphunzisi. Choncho abambo analemba ma application opambana 8 osayankhidwa. Ndiye zinatengera abambo Lyson, amene abambo Musasa, amene amaphunzisa pa chisoka, anakhazika pansi bambo anga ankulu anga aja Lyson Tom kuti ambwana ukulemba maina onsewa ali complicated monga Mutharika ali complicated. Azungu sakulemba ntchito waphunzisa. Tasinthu sentence inalina lache. Ndiye malomo maemba Lyson Tom Mutharika anangoimba Lyson Tom. Kuti zikachite konvisa azungu aja. Azungu aja taona muita nene. Osaziwa kuti samwe amamuita nawo chayi. Kubwera kwaona ndi kutalika kwathuku aleya wabwana. Mwachidule chibale chanu ndi chotani? Abambo amene anabereka Brightson Lyson Tom kapena Peter Lyson Tom, ang'ono wawo ndi amene anabereka ine. Kukula kwanu ndi anthu amene wamakula motani? Abambo anga akulu che Lyson anabereka nawo monga Bingu Lyson Tom makauko. Ine anatiberekanso kwina komabe skulu monga tinaphunzira limodzi pa skulu chimodzi hapa na Manjazi Luchenza CCP. Luchenza Full Primary School pa na Manjazi. Kusonyeza kuti kukula kwanu inu ndi Professor Mutharika mumakhala mukudziwana ndithu. Iyo mwina saka ndiziwa koma ine maziwa. Iya. Iwo amakudziwana. Munayamba mwakhalapo pamodzi kunena kuti uyu ndi m'bale wanga. Kwambiri. When was the last time munakhalira pamodzi kunena kuti iya ine ndikaona chimene? Monga akazi wanga atamwalira. Atakazi wanga atamwalira 2016. Professor Peter Mutharika ndi amene ana supporta kwambiri pa mambo meneuza. Anatumiza nkhuni magalimoto awiri kuzola utatumiza kwa mphawo. Anagula zakudi anapereka ndrama yoti ithandize pa maliro pacha. Anga mtu asali babali wacha angapange zimenezo. Iwo anabwera ndithu. Iwo sanabwere. Koma Bingu wa Mutharika, mzukulu wanga mwana wanga Spiwe atamwalira kundilande. Bingu anabwera pamodzi ndi akazi ache Efero Mutharika ndi anyamatawo monga pakapalamula ndi ena oto convoy yonse. Ndilande kuti ziziwa kuti Bingu wa Mutharika amaoneka motani, anamuonera kuti kumaliro a mzukulu wanga. Maliro amene anali chaka chiti? Ndilande 2004. Ndiye pakadali pano mumachita chani? Ine ndimangolima kumuzi. Kumudzi kuti kucholo? Kucholo.
kwa mai koma kuchirazulo nakwatiranso kuchirazulo koma ndakwatiranso pano kutcho pongofuna munakwatiranso kachiwiri chifukwa aja anamwalira oyamba anamwalira achiwirinso anamwalira ndienda kwati achitatu kumene ndakukwatira kumene process chinayambike. Pongofuna kumvetsetsa when was the last time munakumana ndi Professor Mutharika ngakuzochitika za kubanja? Nthawi zambiri popeza kuti munthu akakhala osauka ena ndikukhala olemera pamavuta kugwirizana kwace. Ine ndakhala ndikupita kumangozi ku Page House kuti ndikaona kuwangawo koma sitimatheka kuona naye chifukwa chani? Basi samalola kuti ndionane nawo ndibweza paketi olo nyumba sindikalowayi. Umboni muli nawo kuti mumanyamuka kupita ku Page House koma makubweza? Umboni wache ndikuti ndinapita si mene ndikunena nangupitako kuti ndikaone katatu konse ndapita koma ndibweza. Koma iwo kumodza mabwera ndithuza kuonana? Ansaname samabwera. Chipani cha DPP chatulutsa kalata kunena kuti inu kunama kunena kuti abena wanda achibale. Aziwa ndi Mulungu. Aziwa ndi Mulungu. Aziwa ndi Mulungu. Akandikana andikane. Koma ine ndine mwana wathu Mutharika. Tsopano ife tangokulira mizi momuno ndife anthu awamba. Moti waja akamationa matoda ngatibe ndipachibale koma kuti low class. Ndiye low class ndi high class kutafanane pamavuta. Mwalo wa chipani cha MCP posachedwa apa chimene chinakupangitsani kuti mulowe chipani chimene chini chani? Munthu kamadya mandimwi. Numadya mandimwi aja. Tsiku lina umazadya mananches. Ndikuona kusekemera. Kodi mandimwi aja mawawa chakudya koma ichi. Ndiye umalimbikira nache Samuel chifukwa kusekemera kuja. Chifukwa cha kusekemera kuja ndikujoina nawo. Choncho ineyo chipani cha Malawi Congress Party nachoona kusekemera kwambiri. Mwachiona kusekemera liti? Chifukwa munaledwa DPP kusechedwa? Nali momo koma monga ndanena DPP mo ndikadyamo mandimwiwo. Muli ndi chiyembekezo chotani kuchipani chimenechi chatsopano? Malinga ndi mfundo za Malawi Congress Party kuoneka kuti mtsogoleri wache samanyoza anthu yayi. Ine sanga ninyoze yayi. Ni munthu wabwino kwambiri. Mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party ndachiona. Ndikuyembekeza ndione kuwala kwanga basi. Ndione kuwala kwanga pakali pa ndi mudima. Ndino munthu andale? Sine wandale. Ndiye kuwala kumeneku kuwala kotani? Basi kwa munthu monga mmene amakhalira munthu kuti kapeno kaneno zimvedwa zizakhalema kuti mwakutoye panga zomwezo usati ukanizidwa ayi usati kuvumiridwa moyo ayi. Ndiye kuwala kumeneku ngati sikuoneka kuchokera ku chipani cha MCP mutani? Ine ndikukhulupirira kuti kuoneka kwambirizo mopambananso kuja chifukwa mtsogoleri wacheyo ndi wanzeru ndiwo wozindikira bwino alibe chipongwe ndi anthu amathandiza anthu kwambiri ndipo ine ndikukhulupirira kuti andithandiza. Dr. Lazarus Makafe Chakwera andithangata sandisiya choncho iyayi ndi munthu wabwino kwambiri nchifukwa chake ndajoina Malawi Congress Party. Nkutheka kuti mwango tsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndali Nafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Khalani pomwepo athu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi ali Nafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika.
tangotifotokozerani mukunena kuti mwachoka ku chipani chimenechi chifukwa chokuti madya mwandimu okwanira komanso history yanu imene mukufotokozera kusonyeza kuti palibe mgwirizano weniweni pakati pa inu ndi achimwene anu a Peter Mutharika. Kulowa chipani chimenechi simukaona kuti kusonyeza ndithu kuti ngati pa chibale ndino anthu osamvetsetsana. Pamafunika contact and dialogue. Contact and dialogue imathandiza anthu kupeza way forward. Koma ungoti chifukwa wina wampeza ndika mistake pang'ono kapena wamuna kusauka nikuti I don't want to see him azinditalikira zimavuta sizimanga patali. Tikati tizisankha chisanzo cha munthu wophunzira kwambiri uja kamuzu mumachita contact and dialogue tikati tiziona way forward yabwino chifukwa anthu simmasemphana ya bimayenda bwino zinthu zimayenda tawa koma chifukwa kuti wina wasauka kapena wina wache alibe klasi yoti angayandikane ndine makankha basi ino khala kuti eni wachewo aziwana mmenemo ineyo ndikhale choncho kuvutikidwa ndizosabisa ponena kuti anthu akubanja la kwa Mutharika sagwirizana ayi ndi chipani cha MCP pamene mwalo wa chipanichi simukuona kuti ubale wanu ndi azibale anu soonekera. Azibale anga ambiri akukondwera malinga ndi mmene mavutikira malinga ndikapempha chithandizo sichimamveka ena ambiri akusangalala ifanya chivoti basi ndasankha chisankho changa kuti mwina mwache zanga ziyesa kupepukidwa. Nemunena kuti azibale anu akwa Mutharika akusangalala kuti mwalo wa chipani cha MCP. Why not? Kwa basi ena iwonde amenewa azibale anga kwati kuchisokako azichemwali ena ziphanga akusangalala kwambiri. Pamene tembekeza kuti anthu amene waso pali kuthekera kuti athakusiya chipani cha DPP ndi kulowa MCP. Si onse ati ali mchipani hayi. Chibale cho ndi apo, chipani cho chili uko. Chipani chiyendesedwa ndi chipani omwewo omwe akuchibale tangu khala. Ngati afuna kuthandiza makuthandiza kuti anthu akumbusa. Koma sikuti onse ndi achipani kuti basi choti ndi wachibale nkhala DPP kapena basi akhala kuti ndi chipani chomwe cha DPP chifuna kuti mkulu wathu ali kuchipani chimene kapena kuyendesa chipani chimenecho. Ayi, sizili choncho. Ndiye pamene mmene mwafotokozerana. Kalata imene chipani cha DPP inalemba kufotokoza kunena kuti ayi ndi munthu wabodza sino pa chibale ndi Professor Mutharika. Kalata imene mutayilandira uthenga umene munawulandira bwanji? Sinawulandire bwino chifukwa munali boza lokhalokha chifukwa amene amanenayo simbale wanga sindimudziwa akanakhala chibale bolani koma iye sindimudziwa iyeyo anangolembedwa ntchito yongoyendesa za ujene za chipani cha ukonko osati kuchibale ayi kuchibale kulibeko ndipo sindimudziwa ndipo iyenso sandidziwa. Anthu ena unena kuti ndinu adyera chifukwa chake mukusiya DPP ukalowa MCP. Ndadira chani kwa munthu dira lachira chani imene nasankha munthu ndilibe gali moto ndilibe chani makaso omwe olimira amene ofeteleza chimene ndilibe sinapate dira lache ndiyitenga kuti muli malingaliro ofuna kudzakhala kapena kulowa ndani. Ndaona bwino ndilowa monga Congress Party ndilowa MCP kwa basi chifukwa mfundo zake zimandikira. Inuyo pamene mulilipa muona kuti phindu lanu ku MCP ndilotani? Labwino 100% labwino ndilo lowalanso phindu lowala labwino. Inuyo mupereka phindu lotani ku chipani chimenechi? Ndiziyesesa kupanga zanga zimene ndingapange kupereka konsonaneso mwina maganizo kapena nzeru ndizipereka ku MCP zikhale chonchi ziyende chonchi. Kusonyeza kuti mukufuna kapena tinene kuti muli ndi malingaliro opeza udindo kudzera mu chipani cha MCP. Udindo sikwenikweni ayi sindifuna udindo chimene mufuna nditani basi ndingofuna basi tizingoenda nawo limodzi monga mmene machitira mfundo za president amene wakuendesa MCP yo zimandigwira kwambiri ni munthu wabwino ndiwomvesesa ndipo ndikumusangalalira naye kwambiri chifukwa ndiwomvesesa
sali ujeni sali wosankhe kuzisankha iyayi sazikondanso iyayi. Panthawi imene Malemu Bingu Mutharika ankakhazikitsa chipani cha DPP munali kuti? Nalimo muno, nalimo zenso. Munatenga gawo lotani kukhazikitsa chipani chimenechi? Nathandiza kuti paka naikidwa chimanga chifukwa malo amadi chimanga kwambiri muike chimanga madera onse monga north, central, east and south muike muzimanga ndiye chimanga chinaikidwa chichi. Chimanga chimene chinaikidwa pa mbendera amene anali maganizo anu ndi umboni ulipo alipo amene anganene kuti iyayi izi ndizoona contribution ya abambawa inali yoteri pa nthawi imene chipani chinkakhazikitsidwa. Dr. Kenneth Kaleng'oma akuziwa bwino amene janso ndi amene anatenga mbali yayikulu kuthandiza zimene zijazo. Dr. Kenneth Kaleng'oma amene ali Minister of Energy pakali pano kaya mining and energy chani amene yoyo akuziwa bwino. Mboni wanga ndi amene ngakhale kusonkhano kulimbuli na titapanga naima anane naso to napangisa ndine ndi amene ndipo ndinavomereza aliyense namva. Malemu Bingu ali moyo munkakumana nawo kupatulako kubwera kumene anabwera kumaliro anzukulu wanu? Kwambiri. Bingu anali mundu wabwino kwambiri fasa akazikonda. Tinasemphanapo ulendo umozi mwezi wa August 2007 titasemphana chifukwa cha zochitika ine nacho kwa muziko lino kupita ku South Africa kuti ndikagulise nyumba yanga. Nitafika ku Cape Town kumeneko, nitafika mu Johannesburg. Nafuna kuti ndipite ku Park Station ndikadule tikiti ya train. Mazulu ache ma 5 koloko ndikwele train nzipita ku Cape Town. Soka ilo nakomana ndi Zimbabwe. Zinanitengera ndalama zonse pondiopseza ndi mfuti. Ndalama zonse anatenga. Mind you monga ndanena ndikachoka kumalawi kuno titasemphana ndi kuwanga Bingu. Koma zitachitika zimene zija nathamangira ku Pretoria kumene kunali likulu ujeni kunali High Commission ya Malawi kumeneko anali Mai Agrina Musa anali kazembe wache kumene kucha. Mai Agrina Musa anandilandira kwambiri. Agrina Musa anandilandira kwambiri alidikira ndafusa bwana ndiye anayimbira nthawi imene ali kujeni kulamba achewa akulamba unali mwezi wa August anali kwa kulamba chigawo cha pakati ku Zambia. Ndiye atamva Malemu Bingu sana erengere kuti tinasemphana nango kuti amene ndi mphanga anamuuza Mai Agrina Musa maiwe mutenga amene azigona kunyumba kwako azigona kunyumba kwa umpase rumu ina chemene muli TV muli chani azidi ya kumeneko chani akafuna kuzienda uzimpasa 2000 rand. Ndiye azitenga gari moto yako. Inali date time inali 2007 mwezi wa August. Akafuna kuenda uike azitenga gari moto yako imene unaendea ndipo zikambendera akwere menemo akazungulie Pretoria mo afuna gule chani abwere azikhala menanga khalire poza maliza akati watha kucheza menanga chezere hata 2 weeks ka 3 weeks ka 4 weeks menanga chezere mutenge mukwezeke ndege mene kwanapita by bus kwa mukwere mukwezeke pa ndege azibwera. Malemu Bingu anasiyana ana mumalumikizana nao palitapiwa paliduwa mbali madaliso kwambiri madaliso timaziwana kwambiri koma anandizira nthawi imene Malemu mkulu wanga Malemu la Bingu wa Mutharika atamwalira kusanjika kuja sinalole kuti asilikali Malawi Defense aziyang'anira casket ya mkulu wanga ine makhalira pompo mama wani masana mama wani maso for 3 days ndikuyang'anira casket. Ndiye timapita limozi makadi andi madali soja kuti my father was not very good at explaining. Sama tilongosolera zaino koma ndakuziwani tukhala kumeno kodi munthu asali mbale wanga ningapita ukacheze yako kafungatia mali wazi koma anapofika tsiku la lero anawa mumalumikizana nawo
nimalumikizana nawo koma sindaona monga duwa makoma naye koma masiku ano andisokera khala kuti ali pandata apo nimapita macheza nawo bwino koma kuli wonso pano sindiziwapo. Munesa kwadandaulira kunena kuti yayi akundikana ati kunena kuti sine m'bale wako. Iya sina auze zimenezo panali bechifacho wansiyana amenazo sipano ndi nkulu ndizauza naje za nkulu iyayi sizoona. Komano kupita chitsogolo atati Professor Arthur Peter Mutharika akanitsitsa ndithu kunena kuti amene sindikumudziwa simbali wanga muchita bwanji? Basi Mulungu yekha ndiye amene angaweruza. Mulungu yekha ndiye amene sikumwamba kuli iye mwini wache. Iye ndiye amene amaziwa. Nthawi ina wina anandiuza musiye musakhale Mutharika ndati ndikhale ndani ali mukhale Tom ndati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom suko ndikasiya ndiye ndipendula ndiye ndimuthandauze chani koma namu kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom. Tathokoza kuti munali nafe tsiku la lero. Sabwino mayi zikomo kwambiri. Pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya NBC Exclusive. Lero timacheza ndi Akarani Tom Mutharika amene ndi mkhawu wa Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Munali ndine Alina Femlamba. Pitizani kuonera NBC. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.